إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, ser. Nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha. Malgre ki dan de soura diferan, kan imam finn amenn enn parti dan soura Fussilat, enn de bann verse ki, ofet, sa bout la si 12 fwa dan Koran, se kan Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, إن الذين قالوا, sertennman bann ki dir, ربنا الله, nou Rab, se Allah. ثم استقاموا. Answit, zot tini ferm lor la. Dan premie rakat, dir nou, تتنزل عليهم الملائكة. Bann anz desann lor zot. Vedir dan moman de lamor. Sorry. Dan deziem rakat, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Pena okenn frayer lor zot, e ni zot pou tris. Lakle ladan se kwa? Seki bann ki dir zot Rab se Allah, answit zot tini zot ferm. Enn fwa enn sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, Ya Rasulallah, konsey mwa. Donn mwa enn konsey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, قل, dir, آمنت بالله, mo amenn iman lor Allah, ثم استقم, answit tini ferm lor la mem. Samem tou. Ya Rasulallah, konsey mwa. Dir, mo Rab se Allah, mo amenn iman lor Allah, answit tini ferm. Dan ayat la ki'nn dir nou, bann ki dir zot Rab se Allah. Dan hadis la ki dir nou, amenn iman, to lafwa, to krwayans, to konviksion, amenn li lor Allah. Answit, tini ferm lor la. Li vinn an de parti. Premie parti, fodre ki mo'nn konpran signifikasion di mo Rab. Se pa Allah ki mo bizin konpran la, me se mo Rab ki mo bizin konpran. Parski mo pe dir mo Rab se Allah. Allah se Allah. Me fodre mo konviksion ki Allah ki ete pou mwa, limem to Rab. Sa mo Rab la, ki tigit dan let, me selman limem ki mansionn pli boukou dan bann nom Allah ki mansione dan Koran. Tigit dan let. Si ou ekrir li, ou ekrir li lor de let, answit lor ba ou met enn shadda, parski li double. Me selman dan Koran, se limem ki mansionn pli boukou. Lexanp sinp, ou gagn 40 Rabbana. Answit, Answit, dan premie verse ki vini dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou dir, Alhamdulillah, tou eloz pou Allah, tou flatri pou Allah, tou remersiman pou Allah. Kisannla Allah? Rabbul Alamin. Premie verse. Vedir kan nou lir Koran, nou pa lir li bazan lor so ladesant. Vedir kouma li'nn desann. Kan nou lir Koran, nou lir li lor so klasifikasion. Mo pran depi koumansman, mo vini. Vedir kan mo pran li nouvo mwa, premie kiksoz ki dir mwa, to kone tou eloz pou Allah. Ok, Allah se kisannla? Limem Rabbul Alamin. Al-Alam, kan ou tradir li literalman, li retourn lor liniver, lemond. Ofet, Al-Alam, se bann sign. Tou bann sign ki amenn nou pou konpran sa se enn kreatir. Sa Al-Alam. Insan, se pa enn alam sa. Insan, li konporte de plizier alam. Ena seve, ena ledwa, ena zong, ena zorey, ena servo, ena lavenn, tousala se bann alam sa. Bizin tousala ansam pou fer enn insan. Se pou sa ki amenn li o pliriel. Parski sitan ena li boukou. Aster dir mwa koumsa, tou sa ki to panse to pe reste amene dan ninport ki kreatir la, Allah limem so Rabb. Kan mo pran li lor lemo Rabb, premie kiksoz ki vini, ki inkli dan sa mo la, li koumans par lakreasion. Enn Rabb, pou ou dir li Rabb, fodre limem ki'nn kre. Si li pa'nn kre, ou pa pou kapav dir li Rabb. Ou, si li ena enn liezon ar lotorite. Ar lotorite. Dan langaz arab, lemo Rabb ou servi pou enn kikenn ki li, li'nn fer ou paret. Kreasion. Ou pou enn kikenn ki ena lotorite. Se pou sa ki dan enn lakaz, nou apel papa la Rabbul Beit. Kifer dir li Rabbul Beit? Parski li ena lotorite lor sa lakaz la. Parski antan ki enn papa, avan li vinn papa, se li ki'nn fer lademann avek lafi pou vinn dan so maryaz. A se moman la, li finn konsom so maryaz, li'nn gagn zanfan, limem Rabb la. La ki li vinn Rabbul Beit. Donk, tout lakreasion, kisannla ki'nn fer zot vinn vivan? Se Allah. Me kan li'nn fer sa la, kan li'nn fer sa, komie kiksoz ki inkli ladan? Li pou kre enn kiksoz avek pitie. Vedir Allah pou ena pitie pou li. Donk, kan li ena pitie pou li, li pou donn li so manze. Li pou donn li so bwar. Kan li'nn kre enn kiksoz, limem pou donn li bann kiksoz ki li ena bizin. Limem pou protez li. Limem ki pou donn lavi. Limem ki pou donn lamor. Limem ki, tousala vinn zis sou lemo Rabb. Parski li'nn kre, donk li asim tou responsabilite ki ena ladan. Tou, san exsepsion. Li pa pou fayir dan so responsabilite. Lakoz sa, kan nou koz Rabbul Beit, kifer dir li Rabb? Lakoz, anmemtan ki twa ki'nn amenn tousala, ena enn pli gran responsabilite lor twa, papa. Lakoz sa apel twa Rabbul Beit. Ena sa sans de responsabilite la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn kre, pa lakoz to'nn fer tel, tel kiksoz, ok, li aret donn twa ler, li aret donn twa manze, li aret, non, non, li kontign get twa parski li mem to Rabb. Li kontign get twa. Answit, fodre sa personn la, kan li finn fini get tousala, li dir, mo Rabb se Allah. Lor ki kiksoz? lor limem inn kre mwa. Limem ki ena kontrol lor mwa. Mo oblize obeir li. Mo oblize soumet a li. Limem ki pou donn mwa, limem ki pou priv mwa. Limem ki pou donn mwa mo rizk. Li limem la. Kan to'nn resi konpran sa, to bouz enn pa devan aster. ثم استقاموا, tini ferm lor la. Sa deziem parti la ki vinn difisil aster. Deziem parti la kouma vinn difisil. Parski kan to'nn dir to Rab se Allah, pou ena boukou inplikasion ki vini aster. Sa to'nn konpran li a linteryer de twa. Me selman a lexteryer, to pou bizin fer kone ki ena andan twa. Li koumans par to sink namaz. Li form parti dan al-istiqama. Li vinn dan tou bann ibadat ki ena, ki Allah finn fer obligatwar lor twa. ثم استقاموا. Tini ferm lor la. To al-istiqama, li fer twa kontan kan enn dimoun pe obeir Allah. Parski li pe obeir to Rab la. To istiqama fer twa deteste enn personn, laksion ki li pe fer, ki apel dezobeisans sa Rab la. Non, mo pa kontan kan to pe fer sa. Sa al-istiqama. To pou ena enn sel semin de fer twa. Swa li vinn zwenn twa lor la, swa li res enn kote. Me twa, to pa bouze depi la. Kan to'nn kone to Rab se Allah, to tini ferm, kouma nou dir dan langaz kreol, to kone to pie diri pa atas ar personn. Pena ni bourzwa, pena ni minis, pena ni lerwa, pena personn, to pie diri zis Allah. Ariv sa ki ariv. To vinn ferm lor la. Answit, reperkision ki pou ena, mo pa pou kile, mo pou res lor mo Rab se Allah. Reperkision ki ena. Vedir mo vinn enn kalite dimoun ki, kan mo finn fonde lor se Allah ki donn mwa tou, an dot mo, sorry, pena nanye pou fer mwa kile, pou fer mwa per. Li sinp, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa sahaba la, "قل آمنت بالله ثم استقم." Dir to amenn iman dan Allah, answit tini ferm. Dan sa tini ferm la la, demin dan travay, 4 er, pou dir ou koumsa, ena 4 er tan overtime, to pou al rat to namaz. E mwa, dan difikilte ki mo ete la, sa ti kas anplis la pou ed mwa. Dan mo tini ferm la, zis kouma mo fini interview travay la, li nek dir mwa koumsa selman enn kiksoz, mo dir ou, mamzel, si nou pou pran ou, ou kone ou foulor la pou bizin tir li. Letan mo fini interview travay la, dir ou, nou bien satisfe avek ou repons, me touzour nou dir ou, konsernan ou lapriyer dan vandredi la, sa nou pa pou kapav promet ou sa, hein? Li pa pou kapav tou le vandredi. Letan mo retourn lor mo baz, mo Rab se Allah, mo rizk, pou donn mwa travay, pou donn mwa bienfe lor later, pou donn mwa faver, kisannla ki donn mwa? Twa oubien lao la? Mo tini ferm lor lao la e non pa lor twa. Mo tini ferm lor lao la e non pa lor to parol, e non pa lor to travay, e non pa lor sa ki to pou donn mwa. Sa Rab la, kan linn kre nou, ser frer, ser, linn kre nou ansam avek nou rizk. Avek sa nouritir la, linn kre nou. Fodre kan inn ariv sa moman ki nou pe pas dan difikilte dan travay, dan moman, par exanp, kom Covid, kot nou pe trouv ki, on dire, nou rizk pe diminie, o fon de nou, nou dir li pa pe diminie, me Allah ti fini program pou dan sa bann zour la nou manz tigit. Li ti fini programe sa. Ou pa pe manz tigit ou? Kan ariv bann bonte ki ou trouv rizk pe ogmante, pa zis lor manze, lor travay, ah, mo'nn bien travay zordi. Dir alhamdulillah, parski sa Rab la ki'nn ekrir dan sa moman la, dan sa ler la, pou rizk la ogmante. Allah mem ki desid tou, ki fer? Be limem Rab. Limem Rab. Se limem ki'nn avoy sa klian la kot ou la. Lor la ki nou bizin tini ferm. Kit leres dan so lame. Kit leres dan so lame. Sa li bizin res travay alinteryer de nou iman, de nou krwayans, dan nou leker. Li bizin res travay, res renouvle a sak fwa. Se bann kiksoz ki pli merit update ki ninport ki kiksoz ki nou posede lor sa later la. Se nou leker. Res renouvle li, frer. Res rapel noumem, mo Rab se Allah, mwa. Rab la, se limem ki donn mwa, se limem ki pou akord mwa faver, se limem, se limem. Kan mo'nn konpran mo Rab se Allah, vedir kan il s'agit de donn lavi, donn lamor, mem konbien tan maryaz inn arive, mo pankor gagn zanfan, mo pou kontign fer mo Rab se Allah selman. Mo pa pou galoup dan drwat, dan gos. Mo Rab se Allah, li kone ki li'nn fer li. To dezir ena trwa, Allah donn twa enn katriem. Pa bat dan abriti, ou dir aster swadizan, to pou al gete ki fatwa kapav donn twa pou avorte. Pa tom dan bann piez koumsa. To Rab se Allah, sa zanfan ki li'nn donn twa la la, se so Rab sa. E to kone to Rab kan donn twa, li donn twa avek so package sa. Zanfan la vinn ek so manze tou li. Li pa pou diminn nanye dan sa ki pou twa. Sa ki mo bizin konpran la, sa inplikasion ki sa Rab la, li'nn fer mo folder apar pou mo zanfan apar. Fodre pa mo panse kan enn zanfan rant dan mo lavi, li vinn enn mwayin pou diminn sa ki pou. Li pa pou kapav diminn sa ki pou twa. Li pe vinn ek so package li isi. Li pe zis join twa lor mem screen. Li pe zis join twa lor mem lekran. Parski lerla to fond enn fami. Li pa pou diminn sa ki pou twa, inposib. Kifer to aksepte al tom dan pese? Sa kestion la pe releve, frer. Konsernan lavortman, ou gagn enn inbesil kouma Macron. Swadizan li pe defann bann Amerikenn ki zot lalwa, sorry, zot liberte pe et bafwe parski pa pe donn zot permision pou avorte. He, ou la, misie Macron? Mo espere, inshallah, kikenn tradir sa an franse, fer sa pase. To pe koz liberte, twa, ki dan Grenoble, to pa permet met hijab. To pa permet met jilbab, me selman to permet lanidite. Sa to pa trouv liberte. Me kan il s'agit de anpes avorte, la li trouv pe tous liberte enn dimoun. Kone ki'nn arive la? Dan sa moman la, sa dimoun la bizin mazinn zis kwa? Se pa twa, Macron, ki pou fer mwa per. Mo Rab se Allah, mwa. Mo pa pou per twa. Koumsa ki li bizin ete, frer. Koumsa ki li bizin ete. Pa les okenn om deta fer ou per konsernan ou travay, konsernan ou rizk, konsernan ou manze, bwar, pena personn kapav fer sa. Parski to done, to pa done, kantite ki sa Rab la inn ekrir pou mo manze, pou mo bwar, pou mo posede, pou mo vinn propriyeter, to pa pou kapav azout enn lagrin disab anplis, ni to pou kapav diminie enn lagrin disab. Mo Rab se Allah, mwa. Allah subhanahu wa ta'ala met li sinp. إن الذين قالوا ربنا الله. Bann ki dir zot Rab se Allah. ثم استقاموا. Answit zot tini zot ferm. Dernie kiksoz ki nou aprann pou azordi, ser frer, se lemo istiqama, kot sorti aster? Lemo istiqama, li sorti di verb قام يقوم, ki vedir debout. Nou pa dir qiyam. Al-istiqama, li vinn depi diziem group. Vedir, li koumans par alif, sin, apre ena enn ta ki vinn trwaziem let. Kan enn verb normal, li vinn dan diziem group, vedir li et demande. Li demann sa kiksoz la. غفر, pardone, istighfar, se demann pardon. Saqa yasqi, se kan ou vid delo. Istisqa, se kan ou demann delo. Salatul istisqa. Li ale mem koumsa. Ou gagn le verb, kan li vinn lor diziem group, se laksion de demann ki vini. Donk, qama yaqumu ve dir debout. Al-istiqama ve dir ou pou bizin fer bann demann pou ou kontign res debout. Ve dir a sak fwa ou pou bizin pas lor feeling, ranpli tank la, wi non? A sak fwa ou pou bizin. Parski iman li pa fix. Li pou bese, ariv enn moman. Ou pas lor feeling, ou reranpli tank la. Parski ou bizin istiqama. Se pa la mo'nn fini, wi, mo'nn bien konpran, mashallah. To ale dan 2 mwa. Be dan 2 mwa, to'nn fini tonbe lontan. Dan 2 mwa, to pou tonbe. Fodre to rod tou bann aksion ki pou kontign tini twa. Bann bonn aksion, namaz, lektir Koran, konpreansion, ekout leson, pou rod ninport ki kiksoz ki pou, kouma dir, kouma nou dir, donn twa enn ti 2000 vol. Rod li. Parski al-istiqama, li pa vinn one shot sa. Pa Johnson sa. Enn sel kout, to mete korek, 9 mwa. Pa mwa. Sannla kan to mete, li pou ena so deziem, so trwaziem, so 100em doz tou. Parski la, apartir le 1er zilie, mas bann, tire. Ve dir doz. Doz fini. Zis dan bann plas lopital, dispanser, kot ena bann vie dimoun, zis sa tousel ki ou gagn drwa mete. E li rekomande pou bann vie dimoun, san konte ki leres, laport ouver. Leres, laport ouver. Pena doz, pena doz konsernan Covid, me doz konsernan to din, pou istiqama, li kontigne sa, wi non? Sa li kontigne. Sa li kontigne.